Minekey, usı jerde jasawǵa mirát etemiz, ázizler. Saǵattıń kóshesi boladı. Bambino bul tárepinde eń zor lokaciyanıń eń jaqsı orınlarınıń birine keldik. Úshinshi etaj, úsh xana, 86 metr kvadrat boladı. 599 million som. Kelisemiz, izinde az-maz krediti bar deydi. Remontları, jay-jaǵdayları jaqsı, ájayıp variantlardıń biri boladı. Bul asxanası, двухконтурный kotyolnıy bar. Kirgen jeri usı bólimi oboylanǵan, mına bólimi de oboylanǵan eken. 99 kodı menen 194 17 84 hám de 99 kodı menen 361 40 00 nomerine baylanısıw arqalı usı kvartiranı satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların kóresiz. Ázizler, bunnan bılayına centrda dom salınbaydı. Usı salınǵan domlardıń satılǵanı, satılatuǵını shıqqan waqıtta hár biriniń qádirine jetip, alıp qalıwdıń barlıq ilajların, imkanların kóriw kerek boladı. Bizden uzaqlaspań, keyingilerinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.